Sada Korintus 12 ayat 12. Upamana hibul do dagingi alai torop do anggur wasna jala ruas na toropi majadi hon daging nasa sadai songonido Kristus. Amin. Sada Petrus 2 ayat sia. Alai marga na pinilit dohamu hamalimon na raja bangso na badia hong na ginomgoman na asatung dibaritahon hamu dengan ni harohaon ni ibana nong manjo hamu sian na holom puhat yuron na halongangani. Amin. Galatia 3 ayat 24. Asa gabe songon si parorot do patiki mabuan hita tu Kristus. Asa sian hapor siaon hita di Victory. Amin. Matius 22 ayat 37 sahatu 38. Jadi didok Yesus ma si haholongan mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raya jala parjolo. Amin. Matius 22 ayat 30 sia. Alai dos do arga nina padua honon si haholongan mudo dongan mi dos hon dirim. Amin. Matius 28 ayat 10 sia. Lau mahamu podai hamu masalut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni ama anak dohot di parbadia. Amin. Parjamita 12 ayat 7. Jala mulak orbuk itu tano pabuatan nahian alai anggotondi mulak tu debata napunasa hian. Amin. Rom 12 ayat 21. Unang mataluho dibahen hajahaton alai taluhon ma hajahatoni marhite-hite nadenggan. Amin. Rom 10 ayat 10. Ia parholong niroha dang diulahon na jahat tu akadongan asa haholongon nirohai do tutu hagogok ni patiki. Amin. Ulaon ni apostel 4 ayat 12. Asa dangadong haluaon di bagasan manang ise na asing ay dangadong goar na asing ditoru ni langit dilihot tu jolma parhitiata tu hanguluan. Amin. Ulaon ni apostel 8
ayat 4:1-5. Pabaritahon hata na dinggani. Madang-adang do akana marseraki uhut mamaritaon hatai. Laos tuat ma anggo si Filipus tuhuta Samaria dijamitahon ma tunasida Kristusi. Amen.